Oke, kita akan mulai membahas tentang Q&A ini. Dan sebelumnya kotong dari Everlasting Freak sudah memposting di Facebook, kotong akan membuat Q&A Everlasting Freak. Q&A yang kedua sebenarnya. Satu hal yang pasti kawan-kawan dong harus tahu bahwa jangan pernah tanya kenapa hanya ada katong dua sa di ini video. Oke. Jangan pernah tanya di kolom komen. Jangan pernah tanya. Pokoknya jangan pernah tanya. Kenapa jangan pernah tanya? Supaya jangan pernah tanya. Sejak kapan bosong debut video dari Elf? Itu dari 1 September 2015, tahun lalu. Bagaimana jika bosong akting tanpa suara ketawa seperti komedi Awas Ada Sule itu, pake suara ketawa? Menurut be nonton di YouTube kaya sedikit lucu. Ya, maksudnya bagus ju sedikit lucu dan bagus ju kalo lucu skali, tapi Awas Ada Sule atau kotong Everlasting Freak lebih nyaman bahwa kotong buat video, making video seperti apa adanya, seperti Everlasting Freak yang sekarang. Kapan kalian tur provinsi Indonesia? Kalau diizinkan Tuhan. Terakhir kapan kalian kesempatan ikut berpartisipasi Harkopnas. Harkopnas 2017? Katong akan ikut kalau jika diundang. Jika diundang. Jika diundang. Dapat penghasilan nggak dari YouTube? Kalau dapat, kira-kira berapa? Son dapat. Son dapat. Dan son bisa kira-kira karena katong son dapat. Kendala-kendala apa saja yang kaka dong alami pas pembuatan video? Thanks. Kalo dari beta, baterai kamera lowbat, terus penyesuaian waktu dengan kawan-kawan lain juga agak susah. Nah. Be ju sama sebenarnya, tapi untuk kendala yang pasti ya itu untuk waktu sa. Waktu adalah uang dan uang adalah waktu. Tapi di sini waktu adalah buat video dan buat video tidak akan, aduh deh, su korek-korek beta. Oke, lanjut. Bro dong ni buat video sampe kapan dan apakah kawan dong akan berhenti buat video? Thanks. Buat video sampe kapan YouTube tutup. Dan kalo YouTube tutup baru kotong berhenti buat video. Yoi. Mau tanya ni kaka. Sudah bertanya tapi beta masih tanya, mau tanya ni kaka. Arti dari EF tu apa kaka? Everlasting Freak. Lanjut. Terus ide untuk buat bikin video kocak begini ni, karmana kaka dong bisa dapat ide, pikiran sendiri atau bersama kaka? Terus butuh berapa lama kaka dong buat video plus edit dan bisa jadi sebagus ini? Ya, ide sebenarnya ide dari pribadi, terus kotong sharing bersama, jadikan dari ide diri sendiri pi ide bersama. Terus kalo berapa lama kotong edit, om editor? Ya, editor bisa, kalo bisa mete sampe pagi, satu malam. Satu malam. Kenapa dong bisa berpikiran buat grup? Pikiran, soalnya su dibahas di video sebelumnya, jadi nanti kawan dong bisa nonton video sebelumnya di perkenalan Everlasting Freak. Nanya dong, Om, kapan Om Angga deng Tante Lala melanjutkan hidup ke lajang jenjang lebih serius? Beta yang cuci piring di Om Angga punya acara jadi aman sa. Kapan kotong sudah kerja, sudah mapan, dan kotong pung hubungan bisa lebih serius, kalo kotong sonde main-main lai. Boleh ketemu, boleh nonton syuting, boleh foto sama-sama, boleh bersilaturahmi. Saya semua-semuanya boleh, tapi yang penting satu, kotong dari Everlasting Freak sendiri tidak bisa menyesuaikan waktu dengan teman-teman Beta Elf. Mungkin nanti kalo misalnya teman-teman dari Beta Elf punya waktu yang cocok, yang cocok dengan katong, baru katong bisa berkumpul di satu tempat yang sama. Datang sa, pokoknya katong welcome dan kawan-kawan dong. Kak Angga dan Kak Uram asal dari mana sa? Oke, kalo beta sendiri asal dari Sulawesi, turunan Sulawesi, bapa dari Toraja, mama dari Manado. Tapi beta lahir dan besar di Kupang. Uram sendiri. Kalo Uram anak Kefa. Anak Kefa. Kenapa Kak Angga paling manis su dari yang lain? Beta Elf. Manis. Soal manis itu menyangkut diri masing-masing. Tapi kenapa kalo beta manis? Mungkin beta pas mama tua ngidam, mama tua ngidam gula. Manis ni bukan cantik. Itu laki-laki ko perempuan yang tanya? Yang sampe Kenapa Kak Uram paling ganteng di antara semua personel Elf? Mungkin karena semua personel Elf tu yang lainnya jelek-jelek, jadi Kak Uram ganteng. Dia tu di Kupang, YouTuber terganteng tu Uram Palbenda. Ana Elf dong umur berapa sa ni? Jangan sampe ortu. Kalo beta sendiri umur 16 tahun, Masrin umur? 15 tahun, masih perjaka. Dan belum ortu. Kenapa Elf sonde 11 orang supaya sama ke tim sepak bola? Kotong tu YouTubers dan kotong bukan tim sepak bola. Kalo seandainya kotong 11 orang, berarti itu bukan Elf. Oh, itu Real. Elf hanya enam orang. Itu bisa-bisa kotong nama tu Real Elf atau ini Elf United atau next, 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 next. Halo Kak Elf, beta asal dari Alor. Hai. Oh, hai. Be cuma mau tanya, kapan kaka dong buat Kak Uram jadi cewe untuk video selanjutnya? Itu pokoknya nanti kotong akan ada konsep nanti pastinya. Konsep, oke. Kaka dong bisa buat tipe-tipe murid SMA 2 di Kupang part 2 ko? Soalnya be pung kawan dong paling suka yang itu. Pokoknya nanti kalo misalnya kotong ada waktu dan kesempatan, kotong akan buat konsep. Kotong akan buat. Akan buat. And kalo bisa na datang syuting di daerah lain ko, sekitar NTT sa. Kalo di Kupang terus na bosan kaka, makasih. Next. Next. Hai Kaka Elf dong semua, be mau tanya, Kaka Uram kenapa gaya rambut selalu begitu? Mungkin ada alasan tersendiri atau spesial deng kaka pung gaya potongan rambut? Yang kotong tau sampe saat ini, bahwa Uram pung rambut itu memang dari masih berbentuk sperma, Uram dia pung rambut su begitu. Hai Kaka Elf, be mau tanya, kenapa kaka dong ni sonde pernah buat video bareng pacar supaya ada variasi sedikit kaka dong pung video? Kotong mau sih buat video bareng pacar, tapi ke, pokoknya nanti kalo ada kesempatan dan waktu, kotong pasti buat begitu. Beta Lia Dato, be mau tanya ni, Kak Apri udah punya pacar ko belum? Apri. Sepengetahuannya bro? Sepengetahuannya beta kayaknya sudah. Beta kayaknya belum. Ah, belum, belum. Sudah, yang kalah yang satu, dua, tiga. Berarti Apri su punya pacar. Kaka, menurut kaka beta ganteng ko? Ganteng. Kaka mau tanya ni, kaka Beta Elf punya hobi apa? Beta sendiri, be pung hobi editing. Editing. Dia multimedia di komputer. Hobi main komputer, naik komputer. Kalo beta, be pung hobi itu sebenarnya olahraga. Terus ini untuk yang kotong pengetahuan yang teman-teman lain. Ini Aris pung hobi? Aris pung hobi main futsal. Main futsal, olahraga ju. Takraw, bisa. Dia olahragawan. Andri ini ikut Aco, dia ikut komunitas. Tur, tur, tur pi Ende dong. Tur, tur pi Ende. Pi Ende. Pokoknya kalo Apri, Apri hobinya ikut kegiatan, ikut kegiatan gitu. Uram hobinya. Be mau tanya kaka dong pung klub bola kesukaan apa? Klub bola? Sonde, klub bola tu apa, klub bola? Klub. Ini Manchester United, Barca, Real, apa. Itu di biodata sapa? Beta Persija. Oh, beta Persija. Lu apa? Oke, lu apa? Beta Persija. Oke. Oh, baca ulang, ko tau, tau. Langsung ini kebetulan ni. Oh, langsung. Beta mau buat-buat. Oh, iya, lu buat-buat, iya. Beta kan son suka bola to. Oh, ini orang sudah dengar. Kenapa? Pokoknya ini apa? Kalo beta sendiri, beta son ada. Ih, tuh, beta son ada klub kesukaan. Kalo Masrin? Be son suka bola na. Kalo misalnya Uram, Real Madrid, ah. Real Madrid. Terus Andre Real Madrid. Apri Barcelona, ini Aris Real Madrid. Real Madrid. Be ju mau tanya, kenapa Kak Uram sonde putih-putih? Su bilang, ih, ini pertanyaan sama ju. Uram ni, walaupun dia hitam, dia tetap ganteng. YouTuber Kupang terganteng. Terganteng. Kaka, kaka, beta Elf, beta bisa minta nomor HP ko? Son bisa. Sebutin kaka dong pung tanggal lahir, zodiak, dan di mana dulu kaka dong semua SMP. Pung zodiak Aries. Kalo beta pung zodiak Cancer, terus, terus. Katong dulu semua SMP di SMP 5 Negeri Kota Kupang. Kecuali Aris. Kak Elf, Kak Anggi, dan Kak Mbak Krin kenal di mana? Kawan baik di kelompok pergosipan gang sebelah ko? Kotong dua kenal sebenarnya di waktu kecil tu, Basrin berkelana di negeri jiran, terus dia datang ke Kupang demi melanjutkan pendidikannya, terus kotong dua kenalan, terus kotong menghabiskan masa kecil bersama, terus kotong pung otak yang agak rusak ni, mulai bersatu bersama. Mulai bersatu, cuci pakian bersama, cuci piring. Masrin. Next. Kapan Kak Angga jadi cewek benaran? Jadi cewek jadi-jadian sa begitu gaga tu, apalagi yang asli. Swear, dia betul-betul homo, dia betul-betul homo. Sonde mungkin lah be jadi cewek benaran. Next. Kaka dong kasi nama grup, nama Everlasting Freak. Dan kaka dong nanti cari anggota baru lai ko sonde? Ini untuk filosofinya bisa nonton di video sebelumnya. Tapi kalo misalnya anggota baru, mungkin kotong akan cari anggota baru karena ada beberapa video yang pastinya kotong akan butuhkan anggota baru. Jadi mungkin lu juga bisa jadi anggota. Be mau tanya, Kak Masrin Undana prodi apa? Satu lai, Kak Angga ju Unika prodi apa? Nah, beta prodi FK Biologi Undana. Beta akuntansi, ekonomi akuntansi Unika. Coba Kak Elf dong sebut TTL, nama lengkap dan klub favorit. Di video sebelumnya sudah dibahas. Kaka, mau tanya dong, Elf dong punya pandangan jauh ke depan gimana ni perkembangan kreator YouTuber di Kota Kupang? Bisa jadi Elf punya imajinasi liar yang bisa menggambarkannya. Itu sa kaka dari beta. Menurut beta pandangan untuk YouTuber Kota Kupang bisa begitu berkembang jika katong masing-masing kreator, masing-masing YouTuber bisa membuat konten-konten yang menarik, bisa yang terbaik lah menurut katong. Pokoknya Kupang punya ciri khas sendiri sebenarnya. Usahakan katong buat ciri khas. Dia pung titik penting tu katong buat ciri khas supaya kayak orang luar, orang luar ataupun orang sini sebenarnya, orang Kupang menerimanya, terus orang luar juga menerimanya. Apa le? Untuk apa? Kayak imajinasi liar. Imajinasi liar. Katong buat konten yang menarik, terus katong bangun chemistry bersama sesama YouTuber sini Kupang, terus nanti katong bisa buat saling bantu collab atau apa begitu, terus katong bisa saling berkembang dan mengalahkan YouTuber di Jawa. Next. Oke. Kenapa Mas Rendang Odai liat katong ada duduk di lewat sonde pake permisi main serobot sa, sonde lama video EF dong be su hapus. Yang pertama. Maaf, Pak Hacker. Iya, maaf, be son dapa liat dan be son tau. Kenapa e beta sonde pernah ketemu Kak Angga di Unika, padahal Unika ada Santa Teresa badekat? Itu karena mungkin kata waktu sa yang belum tepat untuk saling bertemu. Kalau ke dalam hutan dan suruh nangkap hewan, mau hewan apa? Monyet, kuda, singa, atau domba? Jawab satu-satu ya, setiap orang milih satu. Beta maunya tangkap singa. Kalo beta, biar monyet sa. Ada harapan kaka dong untuk Everlasting Freak ke tahun-tahun yang akan datang? Terus apa rahasia sampe kaka Everlasting bisa kompak sampe sekarang? Semoga ke depan kotong bisa lebih berkembang, lebih baik, dan bisa diterima oleh teman-teman BTF, dan BTF semakin banyak. Banyak, satu NTT harus menjadi BTF. Rahasianya jalani hidup bersama. Jalani hidup bersama sa. Semakin kotong bersama, semakin banyak waktu yang kotong habiskan bersama. Ingat, kedekatan bisa jadi cinta. Oh, dan kotong elf saling jatuh cinta. Ah, jatuh cinta. Dan kotong sebenarnya. Apa alat buat rekam dan software buat edit? Nikon Coolpix. Coolpix. Iya. Coolpix, Nikon ini kamera pocket, kamera pocket. Kamera saku. Kamera saku. Mau jelaskan ini kayak susah. Son terlalu mahal sih. Oke. Dan software buat edit Sony Vegas. Kenapa tiap kali elf dong tu kalo mau bunuh diri harus lompat di Jembatan Liba? Kenapa sonde cari yang di Noelmina ko? Sebenarnya karena Jembatan Liba tu jadi trend center lokasi bunuh diri di Kupang. Kemarin yang Lippo terbakar tu kaka dong ada pi liat ko? Iya, be liat. Masih dong liat. Kalo beta malas liat, ke su mainstream. Next. Apa yang menginspirasi Kak Angga berperan menjadi nona-nona, terus Kak Angga kan Cina begitu? Kenapa waktu berperan sebagai nona-nona sonde pake baju Cina yang warna merah dan sonde pake tusuk konde? Sebenarnya beta mau tu kotong dalam video tu menjadi apa sa kotong bisa, kotong optimalkan apa kotong kemampuan begitu. Untuk inspirasi sendiri sih sonde ada, sonde ada sih. Kotong sebenarnya sesuaikan konsep kalo untuk properti. Next. Kak Angga su ada pacar ko? Kenapa hanya Kak Angga yang jadi perempuan sa? Makasih. Ya, next, next. Kapan Kak Angga nikah? Kapan Kak Andri Materau nikah? Kapan Mas Langodai punya nona? Kapan Kak Uram punya nona? Kapan kita ngumpul bareng lagi? Kapan-kapan. Next. Oke, satu jua yang banyak dipersoalkan, kenapa elf ini lokasinya ini, kenapa elf tidak di sini, kenapa elf begini. Kotong buat konsep, buat konsep, dan kotong rasa konsep itu cocok di tempat mana, kotong buat. Ya. Tapi kebetulan karena yang dekat indah, bagus, jadi kotong pake. Terus satu lai, ada juga yang merequest judul-judul video sampe dengan saat ini banyak, dan sebenarnya kotong dari elf akan mempertimbangkan judul-judul dari teman-teman, saran dari teman-teman, dan kotong kalo mampu melakukannya, kotong akan buat. Kotong akan buat. Pastinya kotong akan buat. Terus ada kawan-kawan BTF dan subscriber-subscriber, ada yang minta untuk supaya kami menggunakan personil cewek. Karena bosong bilang, katong bosan nonton bilang bencong-bencong terus, katong bosan Anggi, katong bosan Marsha, katong harus mau personil cewek. Oke. Maksudnya begini, maksudnya katong ni, katong mau menguji katong pu diri, apakah katong ni bisa berakting sebagai perempuan, katong bisa berakting sebagai kake, katong ni mau menguji katong pu diri, apa sejauh mana katong bisa berakting. Nanti kalo di lain waktu, kalo ada beberapa video yang betul-betul memerlukan orang banyak, katong akan menambahkan personil dalam video itu. Ada yang bertanya kenapa personil lain dari elf tidak menjadi cewek, hanya Kak Angga dan Kak Masin atau apa. Ada beberapa dari kami yang sudah tes jadi personil cewek, Uram. Terus kalo yang lainnya mungkin ada kesempatan baru mereka akan menjadi cewek. Terus banyak juga dari kawan dong yang bertanya-tanya, kenapa elf tu tidak collab dengan YouTubers lain? Bapa Tudude, seperti Bapa Tudude dengan satu, tapi satu. Pokoknya YouTubers Kupang NTT lain. Terus ada juga yang minta supaya elf ini mau ko sonde ini collab dengan kotong. Kotong. Ini, oke, Mas, tolong jelaskan. Makanya begini, katong ni betul-betul kalo masalah collabs tu katong bukan berarti katong pi sana hanya, "Weh, mari kita collabs, katong buat video." Bukan begitu, katong harus butuh waktu untuk duduk bersama, ya mungkin beberapa kali supaya katong bisa membangun feeling masing-masing antara YouTuber. Jadi kotong mulai collabs tu butuh waktu. Nah, karena butuh waktu, jadi katong ni maksudnya karmana? Dari elf sendiri. Dari elf sendiri waktunya agak kurang, maksudnya. Gimana? Karena katong sudah semester di atas, jadi katong sudah memiliki, katong sudah mulai magang, katong su mulai perkuliahannya begitu padat, jadi katong belum bisa berkumpul bersama-sama. Oke, kotong dari elf sendiri mau, pastinya mau untuk ini kolaborasi dengan YouTubers lain. Dan mungkin hal pertama yang harus kotong lakukan, kotong harus menyesuaikan waktu dengan teman-teman lain supaya kotong bisa menghabiskan waktu bersama, tukar pikiran, agar kotong pung chemistry bertambah. Oke. Ada kotong pung fans. Oke. Oke, pokoknya ini, kotong ini, pokoknya itu saja. Kotong tukar pikiran dan kotong pastinya ke depan, pastinya mungkin akan melakukan collab. Melakukan proyek terbesar di Kota Kupang, pasti. Jadi tunggu sa, tunggu sa. Teman-teman BTF dan dengan di mana pun, di mana. Semua orang yang menonton video ini akan pastinya wajib menunggu. Tunggu sa, karena pasti ada proyek terbesar. Besar begini, besar. Besar. Boom, meledak nanti di Kupang. Banyak sekali anak-anak BTF di Aimere, di Ende, di Alor, di mana e? Di mana pun mereka berada. Di mana pun berada, yang meminta bilang, "Datang bikin video di sini, datang tur di sini." Itu bisa-bisa saja, tapi bisa kotong lakukan. Tergantung apa e? Tergantung rezeki. Pokoknya begini, kotong bisa sa kotong pi, tapi ke untuk kucuran dana atau apa dong, mungkin, mungkin 2-3 tahun lagi Elf akan pergi ke sana. Akan ke sana, sampai. Kenapa 2-3 tahun lagi? Karena proses menjadi YouTuber katong baru mau masuk 1 tahun, jadi belum bisa untuk ke touring di daerah-daerah ke pelosok-pelosok. Dan untuk yang teman-teman mesti tahu bahwa sebenarnya Elf itu belum apa-apa. Belum apa-apa. Katong baru mau masuk 1 tahun ini, September. Dan belum apa-apa. Belum apa-apa. Katong belum apa-apa. Jadi nanti tur atau apa, pasti. Atau konser atau apa dong, kayaknya nanti. Iyo, ada yang minta, bayangkan, ada yang minta konser di Taman Nostalgia. Maksudnya katong ni bukan penyanyi tapi disuruh konser. Kotong konser, mungkin kotong goyang-goyang telanjang atau apa gitu. Atau kasih. Oh, mungkin maksudnya mereka katong mengadakan bagaikan komedi di atas panggung. Mungkin begitu. Ya, komedi. Ya, tapi pasti. Kalau katong punya banyak orang yang bekerja di antara katong, pasti katong akan lakukan. Selain bertanya tentang lokasi, kenapa Elf tidak merekam video tempat lain selain taman, ada juga yang merequest di tempat-tempat tertentu. Wisata Kota Kupang. Kota Kupang. Ini terlebihnya seperti Fatuleu atau ini mangrove atau mangrove, ini di apa? Di Air Cina, Air Cina, di Taman Nostalgia, di apa? Di Liliba. Intinya satu, intinya satu. Katong akan mengadakan, membuat video di tempat lokasi pariwisata jika Dinas Pariwisata mau bekerja dengan kami. Itu saja. Jadi untuk teman-teman begini, sebarkan video ini sampai di telinga Dinas Pariwisata, kalau mereka mau bekerja sama dengan kami, kita akan membuat video di sana. Mau na, mau na. Oke, itu saja. Katong dari Everlast Freak izin pulang. Izin pulang, izin undur diri. Dan jika ada kesalahan dalam katong punya kata-kata, tingkah laku, perbuatan, senyuman, ketampanan, minta maaf. Katong sama ke acara-acara. Jangan begitu, jangan pake ending ini. Oke, begini. Oke. Lu ko beta yang ending? Langsung habis, lu ending kan? Oh, beta. Jadi begini. Oke, terima kasih karena kawan su nonton katong video. Jika ada kesalahan kata atau apa, ini sama kita ada. Nah, oke, bye. Oke, terima kasih karena kawan su nonton katong video. Jika ada yang tidak berkenan atau apa, ya tidak usah dinonton video ini. Terus, jangan lupa like, komen, dan subscribe. Ih, katong pung jijik. Oh, satu juga. Ke depan mungkin Elf akan buat lagi video tentang Q&A dan akan lebih baik jika teman-teman dari BTF juga berkontribusi. Jadi tunggu sa Q&A berikutnya.